Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Kan tout fiesta li kas ton tas, si li na pa la, na pena ni sa. Sirtou kan li nou fini bam bam, sa solèy kontan tam tam. Mèt la paya san traka, san tralala, na pena blabla. Bouti bouti, li pou dansé, dan tout koté li pou tourné. Mèt solèy ko devan, solèy ko dèrièr, li tourn, li tourn. Ben, bonjour zot tout et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue dans l'émission Plaisir Créole. Oui, nou lé isi mèm, Bassin Labou, le studio de Bassin Labou, ke zot i koné dopi pa mal de tan déjà. Et ben, aujourd'hui ou ce soir, parce que là, il fait encore un petit peu jour, comme on dirait chez nous, il fait un petit peu clair, comme ça on dit chez nous en créole, il fait clair. Talèr sa fé noir. Et donc, tout à l'heure, kan sa komans fé noir, ben, nou sa fé la kuizine. Et ce soir, eh ben, depuis longtemps, lé zamé arivé sa, mais ce soir, nou sera pas nombreux du tout, mais très, très peu de personnes. Nou sera moins d'une dizaine de personnes, puisque, ben, ce soir, nou nora le plaisir d'avoir Bernard, Bernard Sidabarom, Bernard Goût Créole, qui vient cuisine pour nous. Alors, li sa fé anou une spécialité de chez li. Alors, nou reçoit des gens peut-être qui mangent pas porc, qui mangent pas d'autres choses. Et ben, nou va rester dans du poulet, dans la volaille. Ben oui, ce soir, nou fera un coq qui est de l'autre côté là-bas. On va le voir dans un instant. Et ce coq-là va être cuisiné au gingembre. Oui, il paraît que le gingembre, il adoucit la viande. Le gingembre, il aide à cuire la viande. Et ben, nou va essayer de comprendre ce soir comment ça se fait que ce gingembre-là, il aide à cuire la viande. Parce que nou néna un coq du jardin, un coq de la cour, quoi, hein. Et ce coq-là, il est un petit peu dur, mais il est pas grave, vu que nou lé pa nombreux. Donc, nou néna un petit peu plus de temps ce soir, donc nou va fé cuire ce coq-là avec le gingembre. Parce que quand on fait un jarret de porc, par exemple, un patte porc, par exemple, kan lé un petit peu dur, mettre de la bière dedans pour pouvoir accélérer la cuisson. Et il paraît que le gingembre aussi, il est bon pour accélérer la cuisson. Donc, ce que nou sa découvrir ce soir avec ce coq au gingembre qui sera fait par Bernard, Bernard Goût Créole. Alors, kisa nou sera ce soir ? Ben, nou nora bien entendu moi qui sera derrière les caméras et François. Nou nora aussi Sivadji qui est là, puisque là, il est derrière la caméra, l'autre côté là-bas. Zot i koné Sivadji, li grandi, li grandi, li grandi, li grandi, hein ? N'est-ce pas, Sivadji ? Oui. Oui, voilà. Di amoin oui, hein. Et puis après, Julie qui sera de retour un petit peu plus tard, Edwige qui sera là aussi. Et nou nora le plaisir d'avoir avec nous ce soir quelqu'un ke zot i koné peut-être pas, mais ke zot i antann beaucoup parler de lui. C'est Mustapha Badi, le producteur de KDM Family, le producteur de Ségaël, le producteur de Alain Ramanisum, le producteur de Misty, le producteur de Benjam, le producteur de tous ces grands artistes de La Réunion qui va faire à nous le plaisir, et lui, sa femme et ses enfants, bien sûr, et qui seront là avec nous ce soir pour cette émission Plaisir Créole. Eh ben, nou pèrd pa le tan. Nou sava tout de suite, et puis après, nou retrouve dans un petit instant quand tout le monde va arriver. Entre-temps, nou balad un petit coup, parce que moi, il faut mi sa rod gingembre. Parce que si nou fé un coq au gingembre, il faut du gingembre. Donc, moin, mi sa rod gingembre, là. Ben, nou sava tout de suite, après, nou retrouve tout à l'heure. C'est bon ? Allez. Ça veut dire quoi, arrivé ? Ben, on va chercher du gingembre. Ah, il faut sa rod gingembre. Ah, bah oui, c'est vrai. Parce que sinon, ben, ça cuit pas. Ça cuit pas ? Non. Pourquoi ça cuit pas ? Bah, parce que c'est un poulet au gingembre. Ah ouais, ouais. Un coq au gingembre. Bah voilà, oui. Ouais, un coq au gingembre, s'il faut mettre gingembre, donc faut accélérer la cuisson. Ouais. Il paraît que c'est ça. Bah, on va tester. Ouais, ouais, ouais. T'as regardé un petit peu, révisé un petit peu pour voir si c'est vrai, le truc-là, mais c'est pas vrai ? Non, bah, je savais pas, en fait, ça fait que 5 minutes que je suis là, du coup. Ah ouais, les excuses, toujours les excuses, hein. Oui. Ouais, le roi des excuses, c'est toi ? Ouais. Ouais, ouais. D'accord, ouais, ouais. Tu es fort, tu as pas ta couronne, là, alors ? Non. Ta couronne de roi ? J'ai oublié. Ah, le roi des excuses. Oui. Ah, d'accord. Bon, alors, gingembre, donc. Allons. Allons, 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 allons. Li tourn, li tourn, lé ko devan, lé ko dèrièr. Li tourn, li tourn, lé ko devan, lé ko dèrièr. Li tourn, li tourn, lé sou la mé la, oh. Et tu sais ce que c'est, ça ? Ou koné sa, kosa i lé ? Ou koné pa ? Non. Sa, sé pa du pèrsi, sa. Ah si, sa la pèrsi. Sa, sé vréman pèrsi. Na pran in pé pèrsi, hein. On ne sait jamais, hein. Pou donn le gou, i fo pèrsi, hein. Na pran in ti pé pèrsi zordi. Oua, in ti pé pétèt. Hein. Ou koné lèksprésyon, ou lé parèy pèrsi la ? Sétadir ke ou lé la rienk pou donn le gou. Hein, néna in pé de moun konmsa. Hein ? Rienk zot prézans i sifi pou animé in soiré. Hein ? Ouais. In plézant, koi. Bon. In pé zoignon vèr osi, pétèt avan, hein ? Mé bon, alé, alor, zoignon vèr. Hein ? Na zoignon vèr, la. Vien voir zoignon vèr. Hein ? Oui. Voir zoignon vèr. Tiens, regard sa. Na in shoushou dan zoignon vèr. Sé pa koman li la atéri la, li. Bon, sé pa grav, li la, sa, li la mèt ali dan le panié. Voilà du charbon, parce que ici, on traite tout naturellement avec du charbon de feu de bois, ou bien sinon du fumier de cheval. Hein, donc, au moins comme ça, tout est bio, la poin produit chimique, rien là-dedans. Donc, et c'est comme ça qu'il devrait faire, parce que même si vous mettez du charbon, de fumier, tout ça, regarde, lé osi bon, hein, lé osi bien, hein, voilà. Et puis, néna kékshoz konmsa, mont azot, regard atèr la. Tiens, zot i voi, sé koi sa, hein ? Ben, sa, sé in janr de koton mili, hein ? Mé in koton mili sou form d'in ti arb, in ti arbis konmsa, hein, avèk dé ti zépine konmsa. Sé in koton mili, hein, la. Hein ? Ouais, i san vréman for, hein. É sa, sé Daniel ki la trouv sa avèk in kamarad ali. É donk, ben, du kou, nou la planté, toujour avèk du fumier de cheval, hein, é bien entendu, hein, du charbon de bois, enfin de la cendre, hein, qu'on récupère après le feu de bois à chaque fois, comme ça. Et puis, ben voilà. Et les gingembre, on ira de gingembre, mais gingembre, néna, hein. Regarde la quantité de gingembre là. Mi marsh sur des lits de gingembre, hein, on dirait des cailloux, hein. Regarde ça. Parce que là, eh ben, nou lé presque en hiver, hein, nou lé ankor en hiver. Donc les gingembre pé ankor remonté. Li va remonté bientôt. Et donc, néna ankor in pé sou la tèr. Donk nou anlèv ali konmsa, hein. Hop là, la banane la parti laba. Ouais, voilà. Pour ceux qui veulent, 2 euros, 2 euros un, hein, parce que c'est bio. C'est bio ? Ouais, donc 2 euros un. Et un, c'est quoi ? 2 euros un gingembre. Ah, 2 euros un gingembre. Oui. Pourquoi les gingembre, ils vendent par un, ça ? Hein, non, ben, nous, on vend par main, parce que c'est un peu comme la main, là, comme ça, là, hein. Donc, voilà, gingembre, hein. Donc, le gingembre, là, un peu, il commence à durcir un petit peu, hein, mais encore bon, voilà. Encore bon. Voilà. Donk sa, sé sifizan. É la, mi sa mont azot kékshoz ke nou néna isi, ke i trouv pa souvan, hein. Zot i koné kréson. Eh ben, kréson, zénéralman, i plant dan la rivièr, dan lo, hein, dan lo ki koul. Mé isi, regard la, parske nou, nou ariv a planté dé kréson isi, la, mé solman su la tèr, konmsa, dan la tèr. Regard koman lo kréson lé zoli, hein. Nou fine koupé, nou fine koup in bon ti pé, nou néna kan mèm la. Hein, néna mèm dé krapo, hein, pou di azot si lé bio isi, hein. Hein, tiens, regard lo krapo, koman li lé dan. D'où l'intérêt de bien laver. L'intérêt de bien laver son kréson avan, parske néna krapo partou dsi. Néna de la salad osi, la. Ben, nou va pran dé pié salad, hein, tant qu'à faire, nou va fé in ti salad se soir. La, vu ke nou lé pa trè nonbré. Ça aussi, 2 euros. 2 euros osi la salad, mé ou lé shèr, ou doi ni rish bonèr, ou ? Non, mais c'est bio. Ah, sa sé bio alor. Alor, le bio est plus cher alors ? Bah oui. Comment ça se fait que le bio est plus cher ? Ça prend plus de temps. Mais on gaspille moins de produits chimiques, on gaspille moins d'argent pour acheter les produits chimiques. Comment ça se fait que c'est plus cher ? Bah, on gagne plus d'argent si ça va plus vite. Ah, d'accord, alors, ok. Bon, allez, trois salades. Trois. Pour ce soir. Et puis ? Donc, ça fait 6 euros. Ça fait 6 euros, hein. Et après, on a quoi encore à récupérer ? Bah, viens voir, viens voir, viens voir. Hein ? Tiens, voilà les cressons qui poussent en haut, là, hein. Hein, il y en a encore ici. Là, on vient de couper. Et dans 15 jours, on aura encore des cressons qui vont remonter en 20, 25 centimètres plus haut. Hein ? Ici, on a planté des brèdes, brèdes shoutine. Et les brèdes shoutine, ils sont encore en état juvénile. Et donc, dans quelques temps, on va les avoir. Et après, il y a quelque chose que les Mauriciens vendent beaucoup là-bas et utilisent ça pour mettre dans du poisson et tout ça. Donc, c'est des brinjèl, mais pas brinjèl comme d'habitude, nous, on a l'occasion de voir ici à La Réunion, des brinjèl comme soulié verni, là. Ici, c'est des brinjèl petits et ronds. Viens voir, viens voir, viens voir. Hein, regarde ça. Hein ? Alors, c'est comme ça, quand c'est mûr, hein. Et sinon, c'est comme ça. Regarde. Tu vois ? C'est joli, hein ? Bin, sa, sé dé ti brinzèl, sa, in. I doi avoir in ot non, mé aparaman, ti brinzèl, in. Rogard kom i koup in ti kou. É mon kouto, i koup pa, té. Sé in kouto i vien ashté, i koup pa. Voilà. Si on koup in ti kou konmsa, é k'on ouv a l'intérieur, bin, on voi bien ke sé in ti pé kom in vré brinzèl, in. Na lé grin parèy, in. Voilà. É apré, nou na dé zoignon, in. Sé dé vré zoignon, in. Bin voilà. In, brèd mouroum, zot i koné, brèd mouroum. É la, brèd mouroum la an flèr. Zordi, nou na dé brèd mouroum an flèr isi. É avèk lé flèr de brèd mouroum la, si ou pran tousa, in, ou kas ali konmsa, in, in bon ti pé, in, épi ansuit, ou anlèv tout lé gongon, konmsa i di, lé ti truk la, sèl, poiv, in ti pé dan luil, fé revnir ali dan luil, bien, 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 fé sort ali kroustiyan, parèy lé kom gèp. Oué, parèy kom gèp. Mé bon, se soir, nou fé pa sa, nou, la. Pa le tan. Ah bon, alé. Bon, on y va, alors ? Allez, allez, on repart parce que ce soir, le temps n'est pas très clément, hein. Vous connaissez Clément ? Non. Mon camarade i apèl Clément ? Non. Non, ouais, c'est le soir, le temps n'est pas très clément. Hein ? Ouais, ouais. On va voir tout à l'heure, hein. Mais ici, tout le temps, dans l'Est, tout le temps, le soir, il pleut. Ouais. Allez, on y va. Hein ? Bin, mi koné pa kosa Bernard sa mèt dan son kok se soir. Donk, kom lé a koté le pié de kat épis la, donk, ma pran in ti pé, dé fèy de kat épis. Épi apré, si li itiliz, li itiliz, si li itiliz pa, bin, tant pis. Hein ? Ok ? Allez. Eh ben voilà notre panier, hein, notre panier garni, enfin notre panier, notre vanne garnie. Eh ben, nou na prèsk tout la, nou, sa va, hein ? Allez. É si nou koup dé flèr pou fé in ti garnitir se soir pétèt, hein ? Tiens, voilà, il y a des anthurium ici, de toutes les couleurs. Et ensuite, on va la... T'as vu ça ? Viens voir ça. Tiens, regarde. Tu sais c'est quoi ? Poivre. C'est du poivre vert. Hein, tiens, il y a encore là. Partout. Hein ? Il y en a un peu partout. Bon, ben, on va manger des steaks de poivre vert bientôt, hein ? Hein ? Ouais. Allez. Steak poulet. Oui, steak poulet. Hélène, mé lé pré, i film déza. Viens à côté de moi. Ah, Julie, koman i lé ? Ah, ben, ékout, ben, sa va. Ben, ou lé akonpagné, na pa ke moun zordi, oté, ben oui, aswar nou lé akonpagné de bèl pèrsone ki nou vien pou sèrtin de La Rényon é pou dot. B E L, B E L L E. B E L L E. Ah, avèk in S. Ah, S, Ramilison ki di avèk in S laba. Alain, komans pa, hein. Salut, salut, salut tout le monde. Oui, alors, oui. Donk, nou na, kom la di, ben, Bernard, qui est le chef d'orchestre ce soir. Alain, pour une fois, c'est pas le chef d'orchestre, c'est Bernard le chef d'orchestre ce soir, mais pas en musique, en cuisine. Mais en cuisine. Le maestro de la cuisine. Voilà, voilà. Après le maestro de la musique, le maestro de la cuisine. Voilà. Et à l'arrière, on a Mustapha Badi, bien entendu. Mais Bernard, dis-moi, kosa nou sa fé ce soir la ? Ben, ce soir, nou sa fé in kok au gingembre. In kok au gingembre. Sé pou sa nou la mèt in ti gingembre la dsi la, sur le kok la. Brûlé avec du whisky, hein. Brûlé du, mais à consommer avec modération. Modération, ouais. Hein ? Eh ben, dis donc. Mais sa pa manzé, moin, alor. Hein ? Je suis musulman, je mange pas le... Tu manges pas de halouf. Non, je mange pas. Quand il met du whisky, non. Tu manges pas le quoi ? Tu manges pas du porc, voyons. Ah, comment tu appelles ça ? Halouf. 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 Halouf ou halouf ? Halouf, halouf. Halouf. Alors, il faut avaler le H. Halouf. Halouf. Voilà. D'accord, alors. Alors, Bernard, hein, ce soir, donc, c'est un coq au gingembre. Au gingembre. Ou sort pa ti la recette la, ouais. Mais non, mais ça, tout le temps, il fait ça. En fait, il fait partie de la culture réunionnaise. Même les Mauriciens, même Madagascar, partout, ben, ils connaissent ça, ça. Ah bon, ma demann lé Morisien talèr parske nou na osi Alain Armison avèk nou. Nou na Olivier Brique avèk nou. Olivier, t'as froid ce soir, qu'est-ce qui arrive donc ? T'arrives ? Il n'est pas encore chaud, il n'est pas encore chaud. Ouais. Tout à l'heure, il faut demander un petit peu à Stelio. Ouais. Stelio, lui, il a jamais froid, lui, Stelio, hein. Non, ça va. Non, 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 hein. Ouais, il fait chaud. Et Stelio, Célina va bien ? Oui, tranquille. La main dans la main. La main dans la main. Toujours. D'accord, alors, on a Madame Mustapha aussi. Hein ? Ça va bien ? Très bien, merci. Ah, d'accord. Alors, Julie, nou na kèlkin la, hein ? Oui. Kan li koz la, hein, dan fon shomin laba, i antann ali. Kan li ri oubien kan li koz ? Kan li ri. Kan li ri. Épi, Edwige, koman i lé, Edwige ? Ah, sa va, sa va. Sa va, sa va. Sé vré, Edwige, alor kan ou ri dan lo fon shomin, koi, atann. Ah, sa va. Non, non, mais c'est vrai. Son rire, il est communicatif. Alor, sa, sé vré. É vréman sa, ou lé an plin aksion, se soir. Moin pa la, moin la. Ah, ou lé pa la, ou la, alor ? Non, non, moin mi film aou solman. Ah, dakor, alé. Donk, aswar, mi film aou. Lé bon. Aswar, ou film amoin solman, hein ? Voilà, mi film ke ou. Lé bon, ou film amoin solman. Un petit peu Julie, peut-être. Un petit peu Julie. Voilà. Peut-être. Mé ou film amoin, mé Julie, sé afinité. Non, Julie, fo pa i mord amoin. Julie, mé apré, sé osi afinité, an fèt. Ah, sé sa, ou koné pa, sé pou sa ke li détourn la shoz. Alor, zordi, nou la, se soir, hein, excuse-moi, se soir, ou zordi, parske lémision, défoi, i pas la zourné, défoi, i pas le soir, nou na le plézir d'avoir, bien sûr, Bernard, mé Bernard, nou koné dopi 10 an a la télé, ki fé la kuizine, pa tou lé semèn, mé omoin in foi par moi. Donk, nou koné ali bien. Mé par kont, Mustapha Badi, KDM Family, nou na pa lokazion de voir aou souvan isi a Kanal Austral, hein ? Ah ben, écoute, moi, je suis toujours à ta disposition, hein. Si tu m'invites, je viendrai tous les jours, tous les... Et ça m'a fait plaisir quand je t'ai appelé ce matin ou cet après-midi, et tu m'as dit, je t'ai dit, si tu es disponible ce soir, tu m'as dit, même si je suis pas disponible, j'annule tout et je viens chez toi, chez Kanal Austral. Exactement. Car j'attendais, j'attendais, car la première émission était vraiment magnifique. J'ai passé une agréable soirée. J'arrête pas d'en parler à ma femme. Mais dès que tu m'as dit, tu m'as invité, je t'ai dit, est-ce que je peux inviter ma femme ? É ou koné pa, tu as un mari qui est un peu Colombo, hein ? Ça s'appelle du colomborien. Oui, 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 il est un peu, il parle toujours de sa femme, hein ? C'est bien, c'est bien. Mais bon, Colombo, il parle de sa femme quand sa femme n'est pas là, mais lui, il parle de sa femme quand sa femme est là. C'est bien, hein ? C'est bien. Ouais, c'est un Colombo évolué, hein ? Voilà, hein ? Alors, et puis après, bien entendu, on a Alain. Alain, comment ça va ? Il paraît que t'as sorti un dernier album. Oui, oui, bien sûr. Et vraiment, ça va super. En tout cas, le 4, il est incroyable, magnifique. Moi, bien sûr, j'ai tiré mon album Merci La Réunion, que tous mes fans de La Réunion attendaient, ça fait longtemps. Merci La Réunion, c'est un album que j'ai fait et spécialement dédicacé pour le peuple 974, parce que c'est toutes les chansons créoles réunionnais. Et pour vous remercier, tous mes fans de La Réunion. Super. Et pour ça, tu as fait un clip qui est sorti dernièrement. Bien sûr, j'ai fait un gros clip de La Réunion qui a environ 250 personnes de La Réunion qui jouent dedans. Et d'ailleurs, toi aussi. Oui. Et il y a beaucoup de personnalités, beaucoup, beaucoup de fans qui sont dans tous les quartiers de La Réunion qui jouent dans le clip, s'appelle Mèt lé Réunionnais. Et ça, vous allez le voir d'ailleurs sur YouTube, sur ma page Alain Ramanisum Officiel et Kanal Austral. Bien entendu, hein, bien entendu. Alors ce soir, le coq, tu connais ? Si, si, je connais depuis... La poule, je connais. Le coq réunionnais. Là, si tu lui dis le coq mauricien, c'est autre chose, hein. Ah bon, c'est pas pareil. Ah, c'est pas pareil. Non, mais en tout cas, Julie, le coq mauricien, il est pas pareil, hein. Ah, oui, d'accord. Oui. Je vois pas trop le propos de la chose, mais oui, mais va dire oui. Non, mais chez nous, un coq, c'est un garçon. Ah, d'accord. D'accord. Ouais. Et un bon coq, c'est un bon garçon, un bon marmay. Et là, ce soir, tu vas manger un cari garçon. Voilà. Voilà, c'est ça. D'accord. Ben, en tout cas, le coq en lui-même, voilà. C'est là. Ouais, il est là. Ben, il a fière allure, là. C'est un repas que j'aime bien. Ah, ok, alors, super. Mais Bernard, hein, écoute, hein, il ne tient qu'à toi ce soir de nous faire un bon coq au gingembre. Il y a aussi des salades de la cour, hein, des cressons de la cour qu'on est allé cueillir tout à l'heure. Enfin, on a une particularité. Tu connais que les cressons, ça pousse dans l'eau. Oui. Hein ? Eh ben, chez Kanal Austral, Bassin Labou ici, les cressons, ils poussent dans la terre. Ah bon ? Oui ! Mais c'est humide alors, ça doit être humide. Oui, il pleut. C'est dans l'Est, hein ? Voilà. Bon, un petit coucou à Galva qui vient de sortir son morceau qui s'appelle L'Est. Il pleut beaucoup ici. Il pleut beaucoup. Et voilà, il pleut beaucoup ici. Je confirme. Voilà. Mais on commence alors ? Ouais. Allez. On commence alors. Mouss, t'es prêt ? Ah ben, moi je suis prêt, hein. Et il paraît que tu vas te donner un coup de main. Ah, bien sûr. Ce soir, tu vas... Non, pas la viande. Pas la viande. Je vais couper les tomates, les oignons, hein, ce que tu veux. D'accord, alors, ok. Et François, d'accord, on est prêt, hein ? Bon. Ah, moin lé paré, paré. On est au top. Moin lé au top. Au top, alors. Ben, bon, ben, nou lé parti, alors. On y va, alors ? Allez, allons. Allez, on y va, alors. Allez, c'est parti. Ok, ben, Bernard, hein, c'est prêt, là, on y va, on y va. On y va. Une petite ambiance quand même à côté, peut-être. Une petite ambiance à côté, allez. Là, on est en live, hein, sur Kanal Austral. En tout cas, big up Alain Ramanisum, KDM Family. On est tous la famille qui est là ce soir. Mustapha, Hélène et tout le monde. En tout cas, c'est un gros big up, hein, à zot aussi. Eh, je croyais pas d'avoir des chanteurs comme vous. Si sé sa ki té apèl lamour, préférab ke nou rès sélibatèr, konmsa nou viv pli séré, problèm zamé pé égzisté. Mon fi santi moin blésé, profon mon lékèr, mon santiman, pa ti na pèrsone pou konpran mon doulèr. Mon fi santi moin piézé, létan mon gété pa ti na pèrsone Konpran doulèr ki moin té pé viv. Alors, Mouss, tu es aux oignons, là, non ? Ah oui, je suis aux oignons. Je vais pleurer tout à l'heure. Comment, eh, en français, on dira, tu vas pleurer ta mère. Ouais, non, non, non. C'est un gros mot, ça, non ? Moi, je sais pas, moi, je pars de là-bas, moi. Je suis un mec très, très sensible, donc je vais pleurer tout à l'heure. Il paraît que les hommes à lunettes, ils pleurent jamais quand ils ont les oignons, parce que les lunettes, ils font un film à travers les yeux. C'est vrai ? Oui, j'ai appris ça dernièrement. Ah ben, moi, parce qu'on a des lunettes, on pleure jamais. Ah bon, d'accord. Ouais, ouais, allez, hop, c'est parti. Regarde. Alors, moi, je nettoie les oignons, les gingembre. Moi, je nettoie le gingembre. D'accord, alors. Et il paraît qu'il y a Alain Ramanisson qui va nous faire un petit truc, hein. Il paraît qu'Alain va nous faire, ah, Olivier Brique et Alain Ramanisson qui va nous faire un petit truc pendant que vous cuisinez. Ils vont nous faire une petite chanson. Allez, c'est parti. On y va, Mouss ? Allez. Hein ? Et je t'appelle Mouss, hein ? Oui, oui, mon frère. Mais ton vrai nom, c'est Mustapha. Mustapha. Badi. Exactement. Voilà. É sa di fé modé ki résé. Tu aimes les chansons d'Olivier Brique, toi ? Hein ? Alors, fan de musique de Maurice ? Ah ben, lé shant super bien, mi lé kontan, mi voi banna an vré konmsa, mé sé top. Ah bon, alors. Et ce soir, on croise les bras. Aspect cuit ce soir ? Ah ben, non, du tout. Du tout ? Pas du tout, c'est juste que là, j'apprécie un instant et après je me mettrai à l'activité, voilà. Ah, d'accord, ok, alors. Hein ? Ben, on attend que ça, hein. Ah, Olivier, je mets à l'ail. Ou koné la blag la ? C'est quoi ? Plis lay. Plis lay. Ben, non, j'ai... Hein ? Il y a plis lay en musique. Sé pa grav, solman. I shanj. Ah oui. Non, mais bah, le Mauricien i fé plézir, oui. Kan ou fé la kuizine, i zoué la mizik pou ou. Bah oui. Mais c'est le... Ah ouais. Il y a un produit là-dedans. Attends, je vais laver. Et avec, c'est un peu comme de la, c'est un peu bizarre, c'est... T'as jamais épluché de l'ail ? Non. T'as jamais épluché l'ail ? Non, c'est des oignons. Des oignons, excuse-moi. Non. Jamais ? Sivadji, toi, tu épluches des oignons, toi ? Ouais, ça fait pleurer. Ça fait trop quoi ? Pleurer. Pleurer. Tu connais plus l'ail ? Tu as l'ail ? Néna lay, moin. Néna lay ? Ben, bien sûr, je suis... Tu voulais me dire que t'as faim ? Tu savais que juste avant ça, ouais, j'étais en train de jouer à Fortnite. Fortnite, c'est quoi ? C'est un jeu. Oui. Et la première partie, j'ai fait top 1. J'ai gagné. Et c'est grâce à moi, j'ai empêché elle de le déconcentrer, hein. Alors, respectez-moi, les gars. Ah bon, d'accord. Ouais. Et j'ai gagné. Bah, c'est super, alors. Ouais. Bah, continue à Fortnite, hein. Ouais. Bien, alé, tank koup le kok laba, sa va alé, moin. Alé. Sa va ? Ouais ! Ouais ! C'est un truc unique ? Et bien sûr, parce que aujourd'hui, je suis avec mon frérot, Olivier Brique, et mon producteur, Mustapha Badi. Ouais. Et mon ami, Coindin. D'accord, ok. Dans un instant. Dans un instant. Dans un instant. Bernard, kosa i ariv ? Kosa ou antrinn koupé la ? Koup in kok. Ou koup in kok ? Ben. É d'apré ou, kok la i kui vit sa ? Ah, sa va, sa. Hein. Parske i paré ke momon la donn amoin kok la. Ah. Ben, li la di amoin konmsa ke sa sé in kok, i fo pétèt in ti pé plis de tan ke dabitid pou kuir. Ah, étonn, hein, rogard. Hein. Ou koup ali, étonn, pa dir. Hein. Ouais. É la, konm dabitid, ou sa asézone ali in ti pé. Oui, toujour. Konm dabitid. Apré, sa fé revenir ali. Voilà. Bien, bien roz. Voilà. É apré, ou rajout tout bann zépis dedan, hein. Voilà. Hein, é le zinzanm dan tout sa la, parske dopi talèr nou parl de kok o zinzanm. Ouais. Ou rajout ali a kèl moman apré ? A la fin. A la fin solman ? A la fin. Konm in poison o zinzanm shinoi. An fèt, la, nou mèt in ti pogné, in ti pé, zis pou kan la fine bien fé frit ali. Hein ? Nou rousi ali bien. Apré, a la fin, nou pran le zinzanm. Le zinzanm, sé zis pou donn in savèr. Ah bon, dakor, alor. Hein ? Épi, ou koné, le zinzanm lé bon pou la santé. Ouais. É i paré ke zinzanm i aksélèr la kuison osi, nou la di sa dopi o débi de lémision, hein. Oui, i aksélèr la kuison é i aksélèr la kuison é i donn in bon gou osi. I donn in bon gou. Hein. Dakor. Mé avan tou, pou, si ou néna in viann in pé dir, ou pé mèt in bon ti pé zinzanm dedan. Oui. É le problèm, sé ke ou gingn pi anlèv le gou du zinzanm apré. Oui. Sa fé koi ? La, mi sa mèt le marmit sur le feu laba. Ah bon, ou fine ékout la mizik, fine ékout Alain Ramanisson, mintnan sa mèt le marmit sur le feu. Super, le gars lé super. Bravo, hein. Ah bon, hein, toujour la, an stand-by, an atant. Stand-by, an atant. Hein ? Sa déranz pa, oh. Ah, sé ki ou ? Brice. Brice, koman i lé ? Saint-Pierre. Hein ? Sa va, sa va. Brice de Saint-Pierre ? Voilà. Bah, té koné Brice de Nice, mé Brice de Saint-Pierre, pa sa. Alors, moi, je coupe les oignons verts. Il m'a dit de couper un peu, hein ? C'est ça, hein ? D'accord, oui. Ouais. Ouais. La, li koup lé zoignon. Moin, mi sa fé frit le kok. Ouais. Solman, avan fé frit le kok, fo mèt le marmit sur le feu, la, dabor. Ben oui, poukosa mèt marmit sur le feu, la ? Non, mé sa va vit, sa. Lé bon, ben alé, mé atann, la, hein. Par kont, néna in pé de fil, fé atansion. Néna in pé de fil zordi ki trèn de partou, puiske, bon, nou néna Alain Ramanisson avèk Olivier Brique, épi Stélie osi, lot koté laba, la voulu absoliman fé de la mizik pandan lémision de kuizine, hein. Ah bon ? Bon, ben, mi lès aou shof le marmit, alor, mi revien apré. Sé bon, pa de problèm. Ben, shof le marmit. Fé frit in ti pé la viann, dakor ? Bien rouzi ali. Apré, kan fine bien rouzi, mi retir la viann, mi remèt dot viann. Dakor ? Mé la, sé li ki la di, mé tu n'aimes pas dans le... Voilà. Tu as bien mangé ce soir, là ? Hein ? Tu vois ? Bien fé frit. La, konm i di, ou lé o rousisaz, ou la, non ? La, lé bien rousi, la. Hein, rousi. Ah ouais. Hein ? É Julie, ou koné rousi, ou ? La, lé bon. Ben oui. I rousi, i fé frit. Ben la, nou fé lé dé, hein. I fé frit é i fé rousi an mèm tan, hein. É ou fé revenir, sé koi ankor ? Ben, fé revenir, sé fé frit la viann, hein, sé la mèm shoz, hein. Ah, donk sé tout sa, alor. Ben, mi pans, oui. Mousse, tu savais que la langue française, enfin, en tout cas, la langue créole aussi, hein, puisque ça a dérivé de la langue française, c'est très compliqué, hein. Quand tu fais cette action que fait Bernard, là, hein, eh ben là, tu fais rougir. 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 Tu fais revenir. Ou tu fais frire. Ou tu fais frire. Ou tu fais brûler la viande aussi. Voilà. Carboniser, pourquoi pas. Non, Bernard, non, jamais. Bernard fé pa sa. Non, c'est un champion. Hein ? C'est un champion du monde. Bernard, ou sa va èd dedan, non ? Ah oui. Hein ? Très bien, là. Hein, ou va, li konm de lé sur le feu. Non, non, mais là, il sait ce qu'il fait, là. Tout à fait, li zèr. Ou koné l'expression, vèy out viann, ou vèy out zafèr konm de lé sur le feu ? Tout à fait, i fo. Hein ? Èske dan tan lontan, banna té vèy de lé sur le feu ? Ah oui, toujours, bien sûr. Ah bon ? Parske kan ou lès ali tro monté, forséman, sa i pas mal apré. Apré, i fo nétoiy la gazinièr. Ah oui, hein. Hein ? Bon, sé anbétan apré, hein. Sé anbétan. Donk, fo vèy de lé sur le feu. Lès pa li monté, koi. Lès pa li monté, hein. Non. Mé bon, alor, OK. Bernard, ti pé, ti pé, alor, hein ? Ouais. Mé Bernard, nou, nou va fé viann la, la. Kosa nou mèt la dedan ? In ti bout kat zépis. In ti bout kat zépis ? Ouais. Hein. Donk, ladan, na sèl, na poiv. Je déglace un petit peu au fond, hein. Ah, ou déglas in ti pé o fon, alor. Voilà. Ouais. Ah, la, la komansé, hein. Ah bon ? C'est bon ? Ouais. Vous l'avez fait, hein ? Moi non plus, je savais pas, mais c'est, ouais. En fait, qu'est-ce qu'il a fait ? Il a rajouté quoi ? C'est la spécialité de Bernard. Le marmit i kol, donk i fo mèt in ti pé de lo pou déglasé. Ah, d'accord. Pas mal. É absoliman, kan ou fé in sivé, ou lès, kan la viann lé frit, ou mèt in ti pé de vin o fon, sa i remont é sa i rant dan la shèr é sa i donn in bon gou. On voit que c'est spécialiste, hein ? Nous, le vin, on le met pas dans la casserole, on le met dans... Là. Ok, alors, hein, mais ce soir, il y a pas de vin dans le coq, là, hein ? Non, il y a pas de vin. Il y a pas de vin, hein ? Il y a du gingembre. Il m'a dit qu'il y a du whisky. Ah, ouais, parce qu'il déclasse un petit peu le whisky. Ouais. Hein ? Sé kan la viann tout lé dedan, ou mèt in ti pé whisky, apré ou kit le whisky rant in ti pé dan la shèr. Et une préférence pour le whisky ? Ouais, parske le whisky, sé bien, bien for é sa i rant bien, sa i donn in bon gou. Ah bon, hein ? Pas besoin de marque, hein, de whisky. Tout le whisky est bon. Non, non. Parske le rom, ou mèt toujour dan... Mais je pense que le Johnny Marcheur est mieux, hein. Ah bon, parce qu'il marche beaucoup ? Oui, il marche beaucoup, comme le poulet. Et toute ressemblance à des personnes existantes ou ayant existé ne serait que pure coïncidence. Voilà. Voilà, hein. C'est bon, Julie ? Oui, tout à fait. Sa kuizine, la, sa kuizine, hein. Ben oui, kosa ou vé fé d'ot ? Ben ouais, ben, kosa ou vé fé d'ot, la ? Ben, la fine shanté, la fine zoué de la mizik, tout sa. Voilà, nou la une très belle voix avec notre cher ami Alain Ramanisson. Écoute, c'est parfait, hein. Dakor, alor, ben, lé bon, ok, alor. Ben non, kontinié, alor. Ouais, nou kontinié. Bon, ben, lé bon, ben, mi atann aou fini, apré nou va oir in instan, hein. Lé bon, koman i spas. En tout cas, on continue ce soir, surtout mon producteur et sa femme, hein, sont en train de cuisiner ce soir. Kanal Austral, Alain Ramanisson, à présent. Moin anvi dir aou tout lamour moin néna pou toi. Koman sé pou promié foi ki moin vien trouv toi. Ton sourir avèk ton regar, t'anvayir mon lekèr, moin fine tonm amouré. Nou fine rasanblé par pasion nou la vi. La mizik ti donn nou sans pou fé nou zimé. Lamitié ki té ant nou dé, nou ti inséparab, nou ti dé bon kamarad. Oh, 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 oh. Nou ti partaz ansanm tout nou sekré. Moin fine konn out santiman avèk sinplisité. Malgré moin ti néna mon défo, té fine aksèpté mon lamitié, mon lamour. Pou toi mon gaté. Tou lé zour moin anvi dir aou. Dan mon tèks, moin anvi dir aou. Les cuisiniers sont. Tou lé zour moin anvi dir aou, la cuisine. Mé Bondié li koné. C'est le côté le plus long, ça, hein, pour faire revenir, hein. Ouais, parske nou sa fé in manzé zis. Ouais. Sa pa fé in manzé, in ta zépis la, ouais. Ouais, ouais. Pa bonpé zépis ladan, donk fo bien kan mèm bien fé, hein. Mé bon. La viann lé bien sézi. Dakor. Ouais. Mé la, i fo omoin ant 15 é 20 minit, apré, ant 10 é 20 minit pou fé atann, hein. Ankor in tourné, apré. Ah non, in tourné, apré lé bon, la, apré lé bon, apré. Ah, lé bon. Mé, de tout fason, nou lé la, nou atann, nou lé bon, la, nou na la mizik, nou na tout sak i fo, ben, bann marmay i zoué, nou na tout, hein. Les enfants s'amusent, c'est bien. Bien, alor, sa mèt whisky dedan ? Ouais. Mustapha, tu vas faire quoi là avec ça ? Ben, il m'a dit de mettre un peu de whisky dans le truc. Ah, là, d'accord, ok. Un petit peu. Un petit peu. C'est bon ? C'est ça, déglacer le whisky, alors ? Ouais. Ah. Mais on brûle pas, là, on déglace. On brûle pas, hein ? Ouais. Là, après, je mets ça. Tu vois ça ? Ça, c'est quoi ? Ça, c'est du, comment ça s'appelle le truc, voilà ? Hein ? Mi trouv pi le nom, la. Mi trouv pi le nom. Edwige ! Eh, kat zépis. Mi trouv pi le, hein ? Le kok a bu. Non, mé le kok, mi trouv pi lé zépis, sé koi kom nom ? Kat zépis. Kat zépis. Kat zépis ékrazé. Voilà, sé kat zépis ékrazé. Ouais, kat zépis ékrazé, hein. Voilà. Dakor. É na rienk kat zépis ladan osi, hein ? Oui. Sé solman kat zépis ékrazé. Ouais. Ah, dakor, alor. Donk, ou mèt in ti pé talèr osi, non ? Non. An morso. Ah oui, an morso. Ouais. É la, sé ékrazé, hein ? Ouais, sa la, sé sa tou. Sa fini, sé bon, sa ? La, ou rajout lé zoignon. Ouais. É sa i mont an volim, apré, hein ? Sa i pran in pé plis de volim apré. Ouais, voilà, sé tout. Voilà. Bon, sa vien in pé pomdetèr, sa. É non, la pa pomdetèr, parske ou té rod pomdetèr, hein ? Eh, mi sé pa si la pa pomdetèr. Ou vé pomdetèr, vréman ? Ah, ou vé mèt pomdetèr ? Non, mé mèt pa. Pa la pomdetèr ? Mèt pa. Sé bon, mèt pa. Atann, kit lé zoignon kui. Fo lès lé zoignon kui. Ben, ou donn in kou d'min se soir, ou alor osi ? Ah ben oui. Sé bien, sé bien. Hein ? C'est bien, la cuisine, ça s'apprend, surtout les jeunes. Ouais. Quand l'esprit est bien ouvert, hein, il est encore vierge, c'est bien de le remplir avec des traditions comme ça, hein. Mais pas avec ce genre de bêtises, hein. Hein ? Bien, apré, ou rajout dedan, la ? La, ma mèt in ti pé lay. La, ou mèt in pé lay dedan, lay ékrazé, hein. Apèn ékrazé dan le pilon, ou dan le kalou, hein. Ouais. Parske sé selon shé nou isi, on n'a jamais su c'est quoi le pilon, c'est quoi le kalou. Ah. Non, on n'a jamais su, nous, hein. Mais à Maurice, on écrase dans un pilon ou bien dans un kalou ? Je sais pas. Moi non plus. Moi non plus. Je sais pas, mais le pilon à Maurice, c'est autre chose, hein. Ah ouais ? Ouais. Néna, la, li kui avèk sé zépis la, hein ? Ah oui, sé pa in rougay, hein. Sé pa in rougay, sé in kari. Donk, dan in kari, ah, du safran. On met du safran. Ouais. Hein ? Dakor ? Pa bonpé, hein, zis, Zis degré. Voilà. In kréol i koz konmsa, i di zis degré. Sa sifi, sa. Sa sifi. Sa sifi, le... Mé ou la mèm pa mèt rien, ou la. Sé vré. Ma pa di rien. Ok. Non, Bernard. Bernard. Ah, la, oui. La ankor, a la limit. É la di pa bokou, in, zis degré. Non, mais Bernard, si tu veux, l'apéro a assez duré, là, pour lui, pour Bernard. Non ? Bernard. Non, fo pa mèt bonpé, sa. Fo pa mèt bokou. Parske apré, i vien tro zone. Ouais. Mé la, i komans a zonir, la, i komans donn de la koulèr, la, in. Voilà, la koulèr i komans a vnir, la, in. Ah, ou la mi tro ankor, la, ou kroi, ou ? Ben oui. Poukoi, ou yèm pa kan lé zone konmsa ? Non, non. La, na pa, non, na zis sak i fo, la. Mais si, mais on a mis trop. Si vous, vous avez pas vu. Ah bon ? Il avait mis. Ah bon, alor ? Bon, ben la, sé bon la koulèr la ? Ah ouais. Lé bon ? Trankil la. Ah ouais, lé bon la koulèr la. Ou la razout dé trik ankor la ? Ben oui, sa razout. Ben oui, mé mèt in ti pé pèrsi pou rann in ti pé lo gou, pou donn in ti pé lo gou, in. Pèrsi i donn lo gou, sa. Ben, ou koné zistoir pèrsi ? Non, di amoin. Mi koné pa listoir, non. Pèrsi, sé zis donn lo gou. Ah oui, dakor. Ou koné pa lékspresion lo parèy pèrsi ? Non, mi koné pa sa. Ou aprann amoin kékshoz, la. Lo parèy pèrsi. Dakor. Il a dit pareil tout à l'heure. Donc, quand on est parti chercher les persil, en fait, il répète la même chose. Voilà. Ça s'appelle radoter. Je radote ? Ouais. Je radote. La vérité sort toujours de la prison. Oui, Bernard, oui, Bernard, tu rajoutes quoi ? Sa mèt lo tomat, in. É dan lo tomat mèm, sa fé vèr, sé koi sa ? Sé zoignon, sa. Sé zoignon ? Ou koné sa, toultan i koup lo morso la tèt zoignon blan la. Ah ouais, é ou la sa dedan konmsa, i fé zoli alor. Non, mé i donn in bon gou, li. I donn in gou osi. É ou, mésyé Bernard, i fé sa pou lo gou, mé pou la boté. Ah, ou, atansion. Mon Dieu. É, atrap pa sa, ou. Sa malbar, sa malbar, sa. Ou la fé karèm alor. Ou trap la brèz konmsa avèk la min. Bisous à mes amis malbars. Mon bann ti kamarad, banna va rekonèt azot. Eh, ousa, du koté du por laba la ? Oui. Ah, dakor. Bon, Bernard, la ou lès lé tomat desi é ou lès ali kui in ti pé dabor. In ti instan, ouais. Hein, é apré, ou va tourn apré, é ou kouv osi mèm lo marmit, hein. Hein, avèk in kouvèrtir oubien avèk in boushon marmit ? Ah, kouvèrtir marmit, oté. Kouvèrtir marmit, alor. Ben oui. Lé bon, alor, ok. La ou lès in ti pé la vapèr kui lo tomat. Ouais, zis in ti instan mèm, parske sinon li va kolé. Sinon li va kolé. É apré ou tourn, hein ? Ouais. Lé bon. É oui, apré, lé prèsk bon, non ? Ah, in instan, lé bon. Apré, ou fé lé kui, non ? Lé déza kui, non ? Ah oui, la viann lé kui, hein. Voilà. C'est super, il y a une jolie couleur. Super bien, super joli. Ah bon ? C'est savoureux, ça a l'air savoureux en tout cas. Ça a l'air. Ben, mais quand c'est Bernard, il est toujours bon. Il y a un grand philosophe qui a dit que l'apparence est trompeuse. Toujours, c'est vrai. Et d'autant plus trompeuse qu'elle ne l'est pas souvent. Donc, il faut pas se fier aux apparences. Aussi, ça c'est vrai, par contre, il faut regarder à l'intérieur. D'accord, alors. Voilà. Ok, alors. Bernard, ou la vi, hein, fo gard a l'intérieur de la marmit. Ben, à l'intérieur aussi, lé bon, i konfirm, ouais, ouais. Donc, voilà. É, ah, ou déglas in ti pé avèk de lo ankor, la, konmsa, la. Mais à l'intérieur, c'est le goût. Ah, c'est quoi, à l'intérieur, c'est le goût ? Ouais, et l'extérieur, c'est la marmite. Ah, d'accord. É nou parl d'in kok o zinzanm, mé ziska la, mi la pankor vi o zinzanm. Lé normal. Eh ben, le gingembre la fine fonn dedan, non ? Non, ah, le gingembre, ah, zinzanm la, laba, la. In instan, lo zinzanm. Ah, le gingembre, il arrive un instant. Ah, là, c'est l'ail. Gingembre et l'ail. Ah, c'est tout ça, alors. Ginger. Ouais, gingembre. Ouais. Ouais, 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 ouais. Bon pour la santé aussi. Ben, sa, pou nou, sa, il a dit konmsa, sé pou akséléré la kuison. Mé la kuison la fini, la. Et c'est un accélérateur, mais tu mets à la fin, quoi. Non, non, an fèt, la, sa, sé in kok, kok lé tann. Sé vré k'éfèktivman, li fé parti d'un accélérateur de la viande, d'accord ? Ouais. Mé la, nou la pa bezoin akséléré, nou la bezoin lo zinzanm. Ah bon, d'accord. La saveur, le goût, donc. La saveur, le goût. Mé normalman, lo zinzanm i aksélèr la kuison. Oui. Poukoi ou ri, Bernard ? Poukoi ou ri ? Ah ouais, mé di... Zinzanm i aksélèr la kuison. Ouais. Ben, normalman, sé sa. Ah ben, moin, mi koné na d'ot propriété, hein. Eh, Jean-Claude, la, je vais mettre, hein. Allez, voilà. Vas-y, mets. É ou koné, défoi, Bernard i koz fransé. Jean-Claude, là, je mets, hein. Voilà. Ah, aussi, ouais, ouais, aussi, voilà, aussi, aussi. Voilà. Là, je mets. Voilà, là, je mets. É ou lès ali kui in ti pé, parèy tomat ou la fé talèr la. É pi apré, ou tourn. Je mets le gingembre. Là, je mets. Oh mon Dieu, mais quelle horreur pour la langue française, mon Dieu. Là, je mets. Oh, nou lé La Rényon, la. Non. Mé mèm té. Là, je mets. Nou la, nou, je mets. Sinon, nou di là, là, je mets. Là, ou mèt. Là, ou mèt le gingembre. Ah, nou fé in ti koukou à Michel Almette, donc. Ah ben, coucou Michel Almette, hein. Voilà. Tous mes respects. Voilà, et la prochaine fois, il vient faire la cuisine chez nous. La prochaine fois, tu viens. Voilà. D'accord ? Nou atann ali avèk inpasians. Avec impatience. Ouais. Monsieur Michel Almette. Oui. Y a pas de souci, ma chérie. Y a pas de souci, ma chérie. Sak foi ta mèr i parl atoi, ti trèt aèl konm in fol. Èl parl touzour pou ton bien. Ti pran touzour mal sé parol. Y a pa de sousi, ma chérie, chérie, je t'aime à la folie. Y a pa de sousi, ma chérie, y a pa de sousi, ma chérie. Shak foi ta mèr parl atoi, ti trèt aèl konm in fol. Èl parl touzour pou ton bien, ti pran touzour mal sé parol. Y a pa de sousi, ma chérie, chérie, je t'aime à la folie. Y a pa de sousi, ma chérie, y a pa de sousi. Vous êtes ma fiancée, vous êtes la femme ma pensée. Y a pa de sousi, ma chérie, y a pa de sousi. Vous êtes ma fiancée, vous êtes la femme ma pensée. Alor, koman i voi la koulèr ? Lé koulèr zoli. Pa mové, hein ? Ah ouais, lé bien. Avèk in bon ti grin a koté. Sa fé in ti koi, in ti grin rouz ? In ti, bin, grin rouz. Grin rouz, Solèy Rényon. Solèy Rényon. Lé bon, alor. Ok, apré, in ti pé piman su le koté. Voilà, in ti pé piman, ouais. Lé bon, hein ? Si Julie la amenn piman, Julie la amenn piman ? Oui, ma la amené. Ah, ou la amenn piman ? Oui. Ah, bin bon, fo krazé in instan, alor. Bin, on va écraser le piment. Lé bon, dakor. É la, ou razout in ti pé de vèrdir a la fin, konmsa ? Non, non, la, zis kui in ti pé ansanm. Apré, lé bon. Kui in ti pé ansanm, alor. In instan, lé bon, i mèt, voilà. Sé pa, i paré ke ou yèm pa kan lété vèr dan la marmit konmsa. Avan. Mé avan, kan té pti, ou té manz pa tout sak lé vèr dan la marmit. Ouais. Mèm lé ti zariko vèr, ou té manz pa. Ouais. Lé ti poi vèr é tout. Mintnan, sa la shanzé ? Oui, c'est bon. C'est bon maintenant ? Dakor. Hein, ou vé koi, mi gout in kou ? Hein ? Atann, mi gout in kou, alor. Ou va gouté, Mouss ? In gou amèr ? Ben, non, le gingembre, un petit peu fort, c'est vrai. Le gingembre, c'est un peu fort, des fois. Ne t'inquiète pas. À un certain âge, tu vas dire, donnez-moi du gingembre. Bon, ça va. Mais je te comprends. T'es en pleine énergie, là. Mais comment je vais prendre ça, cousin ? Ben, il faut que tu... 5 minutes, tu fais quoi ? Allez, vas-y, toi. Non, donne-moi un petit truc où il y a rien que la chair, comme ça, je dis. C'est chaud. Bah, tiens le... Ah, je tiens le truc. Bah, faut goûter, ramasse ça là-bas, tu vois. Alain. Viens, viens, viens. Ah, il aime pas. Il aime pas, il aime pas ce soir. Eh, hein ? Il y a trop de gingembre dedans. Il y a trop de gingembre. Cousin, c'est très bon, hein. Bernard. Attends, attends, attends. Ne prends pas le truc, laisse-le là. Je vais t'embrasser avant. Très bon. Très bon. Très bon. Rien à dire. Très bon. Lé bon, Bernard. Ouais. On enlève ali sur le feu, là. Non, mé madam, si sa va in ti pé pèrsé, tu sais. Mé la, ou sa fé lé grin, la. Téléfone amoin, di amoin ki lé kontan moin, di amoin ki lé fol pou moin, lé dan moin l koté. Tousala ti mor. Èl i SMS moin. Di amoin chéri mon lamour, di amoin chéri, oui, je t'aime, lé dan moin l koné. Tousala ti mor. Mé shant avèk moin, zot osi. Hey, lamour ki li tienn pou moin, lamour li tienn pou moin, pi rout in brans pou i atrapé. Oh, lamour ki li tienn pou moin, lamour li tienn pou moin, pi rout in brans pou li posi mèt lé. C'est pour les grains. C'est pour les grains, Bernard, c'est pour les grains. Les grains, Bernard, ou té fé sa brilé la. Bril lé sho la. Dofé dan le paké. Sa dofé tro. Hein ? Sa dofé. É la donk, sa lavé lay. Lay, zoignon, de sèl. Mé akoz a shak foi mi vien a koté ou kour ? Hein ? Ou kour, ou kour. Hein ? Pardon ? Donc là, nous avons le grain rouge. Ouais. Ah, le grain rouge. T'as vu le grain rouge de Soleil Réunion, hein ? Ouais, c'est balancé dedans comme ça. Donc, il a mélangé, il a fait revenir les oignons avec l'ail, et après, du sel, et c'est tout, pas de poivre. Et là, vous allez rajouter les grains dedans, hein ? Kraz in pé isi, hein. Kraz in ti pé osi, alor, apré, hein. Voilà, la donk, kraz in ti pé. J'ai le droit de toucher à la cuillère de Bernard. Attention. Pour une fois. J'ai le droit de tourner la marmite de Bernard, hein. Pour une fois, attention. Ah, maladi, maladi sa, hein. Quoi ? Eh, mé té falé atann tar dan la soiré pou voir ou fé une action culinaire. Une action culinaire aussi importante, de grande qualité. Ouais, ouais, ouais. É la, kosa ou fé avèk ram bato la ? Je touche la cuillère et je tourne la marmite. Sé pa ram bato, sa. Vendredi, tout est permis, n'est-ce pas, Edwige ? Eh, pas de publicité sur les autres chaînes chez Kanal Austral, d'accord ? Nous ne citerons absolument pas Antenne Réunion. Voilà. On est d'accord, hein ? Mais bon. Et donc, voilà que Bernard rajoute la deuxième boîte, c'est un mélange. Hein ? C'est chaud, Bernard. Hein ? Bernard, lé sho, il reprend sa cuillère, hein. I bril out zanm, la. Il reprend sa cuillère, hein. Il reprend sa cuillère, hein. Il m'a dit, non, mais c'est ma cuillère. É Bernard, pou ke Bernard, shak foi nou komans koz avèk li, franchement, sa va, té... La di, atann. Mi koné pa Bernard, kosa néna. La di, atann. In ti pé sa an mèm tan. Ah, ou pé trap in ti pé zafèr vèr. Sé koi sa, zafèr vèr la ? Sé koi sa, vèr la ? In ti pé pèrsi. Ah, té. Mé, zié, sé zoli. Li aprann son kuiyèr. Bien pou lo gou. Oui, li aprann son kuiyèr. Mé alor, té pé dir amoin mèrsi, mé Ah, mèrsi, oté. Ah. Té la vréman la barèz. Ah bon, kan mèm, hein ? La vréman la barèz. É Bernard, atann, mé lès amoin poz ma késtion. Ah, Bernard, té, Bernard, le sekré d'in bon grin, sé ke i fo lé bien ékrazé, ke li lé an krèm. Voilà. Alor, kosa ou di, ou, dé jan ki yèm le grin an krèm, épi na lézot, lé jan i yèm le grin kan lé an grin. Anfin, kan lé an grin. Kan lé an grin. Voilà, kan lé an grin. Non, mé atann, éséy konprann kosa sa di amoin la. Oui, parske na dé jan ki yèm le grin kan le grin lé ankor an grin la. Ouais. Ou konpran la, hein ? Mé la zénérasion la, i yèm osi kan lé fin. Kan lé fin, kan lé ékrazé konmsa, hein. Ouais, sèt zénérasion la. Donk sé pou sa ke ou ékraz out grin dopi talèr la. Parske kan lé tro gro, lé pa zoli. Si dan la marmit, hein. É apré, ou lès ali kui in ti pé, mont an ébulision. Voilà. É apré, lé bon. Voilà. Dakor, alor, ok. De sèl, ou pé pa shé. Edwige, ou koné pa si mèt de sèl dedan ? La pa mi de sèl. Mé le sèl, nou bien bien a la fin, hein. Ah, mé ou pé, hein, ou pé mèt a la fin, hein. Hein, lavantaz du sèl, sé ke ou pé rajouté. Lé in pé salé ? Ah, lé bon. Ah, bien sir. Super bon. Eh, super bon. Sé normal, sé Bernard la fé, té. Ah ben oui. Ah, lé zépis, sé ou ? Bah oui. É ou la ankor zépis, ou ? Bah oui. É kosa ou fé èk zépis laba la ? Zoignon vèr. Ou fé koi sa ? Pou la salad. Ah, pou la salad. Parske i mèt zoignon vèr dan salad mintnan ? Shanj in pé, oui. Ah, i shanj in pé, in nouvèl zénérasion de salad, sa, alor. Lé bon. Ok. Bon. É ou la gouté ? Ouais. Lé super bon, marmay. Lé super bon. Ah oui. É sé ki marmay la ? Ben, marmay, sé vous, sé vous, le public avec qui je m'adresse, mon cher public, azot marmay. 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 Lé bon, alor. Lé bon ? Dakor, lé bon, marmay, alor, hein. Sé ma fason de parlé. Hein, moin, mi té kroi ke sété dé téléspèktatèr, mé non, sé dé marmay. Hein ? Mi kroiyé ke sété dé téléspèktatèr. Non, mé sé ma fason de parlé é lé jan i konpran totalman, hein, bien sir. Na bonpé i konpran amoin, donk sa sé super. É dayèr, mi fé azot in gro bizou, zot. Ou la in ti koukou a fèr a in madam ? Oté, mé avèk koukou a fèr in dam. Dayèr, i fo pa mi ékorsh son prénon, mé sa vérifié dan in instan, mi arvien, mi fé in koukou. A toi é a tout ta fami. Parske ou la mark son non. Parske mi mark zot non. Kan zot i vien voir amoin, mi mark zot non é mi fé azot in gro koukou a tout le monde ke mi kroiz. É sé toujour in plézir, ben, de diskité. Voilà. Ou in karné i doi èt bien ranpli, non ? Ah ben, in ti pé kan mèm, mé i fé toujour plézir an tou ka. Dakor, alor. Voilà. Il y a du piment ce soir ? Mais si, nous avons du piment, bien sûr. D'accord. Déjà fait ou ? Déjà fait ou ? Déjà préparé ou ? Oui, la fine préparé tout. Oui, lé an kour. Ah, lé an kour. D'accord. Eh, bokal piman, mami. Bokal piman, mami. Bon, le grin lé bon, alor ? Ouais. I mèt pa safran, rien dedan. Ah non, i mèt pa safran. Mèt pa safran. Non, i fé pa lasasin, i mèt pa safran dan le grin. Eh ben, mi demann, sé tou. La di, le safran lé bon pou la santé. Ben, ou mèt toujour in ti pé, non ? Ben, le safran lé bon pou la santé. Non, dan le rouj, sa mèt safran. Le safran, lé bon pou la santé. Oui, mé sé bon pou la santé, mé sèrtin shoz, ou mèt, sèrtin shoz, lé pa oblizé mèt. Mé tu peux si tu veux, hein. Mé dan in grin blan, fo mèt in pé safran, sinon na problèm, non ? Voilà. Ouais. Sa dépan koman i kui, dan gro poi, mèt safran ? Gro poi, oui. Ben oui, té in ti pé, té sa lé vilin kan lé blèm, hein. Lé bon. Sé pa konm le fèy de sosis, hein. Lé bon, dakor, alor, alé. La journée était dure, hein. Alor, bien, la, sé la viann de la, hein. Viann de la, sé in kok o zinzanm. Voilà. Non, je pas, je... É sa, sé vinégrèt pou la salad, alor ? Oui, nouvoté, sa. Hein ? Nouvoté. Nouvoté avèk zoignon vèr dedan. Oui. Hein, avèk, non, oui, zoignon vèr dedan. Oui. Ou la in moutard osi dedan. Julie, ou la vi moutard, alor ? Oui. Ah non, ben oui, on est, ben là, nou sa inov ankor, sa gout in ot sort de salad. La poin... Ben, mi profit ke le kari lé kui, mi fé in ti koukou a Rényoné. In ti koukou a tout lé Morisien, sak i viv a Thaïlande é partou. A Londres. A Londres, lé Morisien, lé kréol, a Kanada é tou. Mi fé in koukou a tous é bon kouraz sirtou. Ah, lé bon, alor. É bien, a bientôt. Lé bon, ok, na in gro limièr dèrièr. Hein ? Bon, Edwige, sa va, la ? Sé bon, la ? Oui, oui. Hein ? Sa bingn. Sa bingn, hein ? Tout bingn isi. Salad bingn. Dan luil. Tan ki bingn pa dan luil, hein. Merci. Bon, sé Sirani ki va dir anou si la vinégrèt lé bone, hein, ok ? Alor, Mouss, le ri lé bien kui ? Ah ouais, très bien. Bon. C'est Julie qui a fait le riz, hein. C'est Julie qui a fait le riz ? Ah ouais. Non, mais Julie t'a aidé. Non, non, j'ai regardé Julie, mais elle a tout fait, hein. Je l'ai encouragée. Voilà. Voilà, donc pour une fois qu'on m'a pas appelé Polo. Non, c'est Edwige qui a réglé le... La solidarité entre collègues, hein. Ah oui, hein, tout à fait. On se comprend. Oui. Gout in kou, vas-y. Allez, Julie, c'est toi qui goûtes. Allez, goûte. Étouffe pas. Étouffe pas. Attends, c'est bien. Pardon ? Avec délicatesse. Ah, bon. Excellent, alors. Ah. Oui. Mouss, mont in ti kou ton asièt la. C'est pas beaucoup, ça. Eh, tu manges pas beaucoup comme ça. Non, cousin, moi, je suis un mec, je me sers peu et je partage. C'est bien. S'il en reste, je prendrai avec plaisir. Tout à son honneur. C'est ça, appelle partager. S'il en reste pas, on dira, on a passé une bonne soirée, on a bien mangé. Voilà. C'est ça la vie. Voilà. Bon appétit, hein. Ah, oui, oui, un tout petit peu. Tiens, voilà. Ça, c'est piment, la maman de Jean-Claude. Attends, je... Sa i pé alé. Sa i pé alé. É an tou ka, sa i san bon. Sa i san bon. É sa i fé trè plézir. Sa i fé trè plézir. Konm dabitid. Ah. Néna in bon piman, ouais. Ki té di la, sé, ki té bon, sé. Mé nou sa va arèt pou. Eh, pa vi mèm la, sé. Oh, yo. Stélio, sa, zasièt, sa. Non, non, sirtou pa sa, Stélio. François, ou la vi zasièt Stélio la, la, koman li lé ? Non, sirtou pa sa. Ou la di banna ke zot té invité manzé. Oui. Mé a midi, zot la pa manzé. Ah bon ? Mé sé touzour konmsa kan i vien isi, hein ? Ben, i manz pa le midi. I manz pa le midi. Ah, le ri la lèr bien kui, hein ? Sé ki ? Le ri la lèr bien kui. Oui, mé sé ki ? Non, mé kan i di de ri, épi néna Julie ki se lèv laba épi ki vien, i di, "C'est moi, c'est moi, c'est moi." C'est le moment. C'est toi, c'est Edwige. Merci, François. C'est nous. C'est nous. Voilà, c'est Coco, ben Coco lé pa la. Bisous, Coco. Allez, un petit coucou à Coco, hein. Ben voilà. On fait deux assiettes, c'est pas le temps. Alors, Julie, tiens. Eh ben, lé super bon, comme d'habitude. Bernard, ce soir, la fé anou in super repa. In ti poulé super bon, avèk in ti sos tomat. In ti kok à la créole, hein, comme il dit, avec une salade. Bien faite, bien bonne. Et voilà, c'est super. Bon appétit azot. Si. Bernard, koman i lé ? Li lé konmsa. Ouais. Lé bon. Ouais, super. Non, mais franchement, di anou vréman, c'est une innovation, ça, non ? Ah, an fèt, i fé kari kok, mèt zinzanm konmsa dedan ? Mèt pa tro, la, nou mèt bon, pé nou, la. Ah bon, parske sé in kok o zinzanm. Sé in kok o zinzanm. Voilà, donk, i fo bien li port son non, hein. Mé lé bon, hein. Lé bon, alor. Eh, lé vré, lé pa vré ? Très bon, très bon. Ben, tout le monde a mangé, merci bien. Ah, bien, bien. François, ou, zot la pi rien dedan ? Voilà. Na rienk le zo, ma pa gingn finir. Na rienk le zo, pa gingn finir. Non, pa gingné. Mé nora kèlkin va gingn finir, li. Ah, va trouv in, si pa in kèlkin, sa in kèlk shien. In kat pat. In kèlk shien. Stélio, kosa la arivé se soir, don ? Sé bien manzé. Bien manzé ? Bien. Ouais. Super, alor. An tou ka, nou va dir mèrsi Bernard. Hein, tout le monde ? Merci Bernard. Hein ? Merci Edwige aussi, qui regarde pas moi parce que Edwige na la tèt bésé. Hein, Edwige, hein ? Merci bien tout le monde d'être là ce soir. Merci Alain. Alain qui était avec nous ce soir. Alain, t'as bien mangé ? Super, en tout cas, comme vous avez vu, Bernard, il y a même les assiettes sont parties. T'as mangé ? Mais ton assiette est partie. Non, c'est vrai. J'ai déjà tout retourné. En tout cas, merci Bernard, merci toi-même, monsieur, hein. Ok, alors. C'est un grand respect. Merci bien. Mon producteur. Merci à toi aussi. T'as fait Et Brice, eh, depuis le temps qu'on peut venir te voir ici. Un truc très important, hein. C'est Brice Coiffeur. Quand vous allez à Saint-Pierre, vas-y, coiffe chez lui. À Saint-Pierre, 82 rue du Forachot à Saint-Pierre. D'accord, alors. Fashion Hair. Languette, ta néna, ça va te coûter 500 euros. Je te fais un virement, je te fais un virement. Olivier, par ici. Eh, je te fais un virement ou je te fais un chèque ? Eh, en tout cas, ouais, c'est ce qu'elle a dit, hein. Ah. En tout cas, oublie pas. Lé bon. Et le manger était bon. Et comme on dit, quand vous allez à Saint-Pierre, n'hésitez pas. Chez Brice. Chez Brice. Coiffeur. Lé bon. Eh, toi, t'as une belle coupe aussi, non ? Et quand vous allez à La Réunion, quand vous allez à La Réunion, c'est KDM Family, Mustapha Badi. Mustapha Badi, c'est vrai. Oublie pas. Et Hélène, Hélène, notre sœur qui est là. Ouais, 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 ouais. Hélène qui a bien donné un bon coup de main aujourd'hui, hein ? Un peu, mais pas beaucoup. Ah, si ? Merci à vous, hein, merci à Julie, merci à toi, Jean-Claude. Merci Edwige et Bernard, merci beaucoup, hein. Ok, super. On a très bien mangé, on a passé un bon moment. Merci. Julie, on se retrouve la prochaine fois alors ? Ben, bien sûr. Hein ? Et on lui fait à tout un gros bisou. Un gros bisou à Alain et à toute l'équipe, hein, Olivier, tout ça. D'accord. Ok. Et Jean-Claude, un truc très important. Oui. Je dois dire à La Réunion. Oui, dis La Réunion. N'oublie pas, mon album, c'est Merci La Réunion, c'est pour vous. Et mon clip, c'est Mèt lé Rényoné, c'est pour vous-même encore, La Réunion. Continuez à nous suivre sur La Réunion Sam Officiel et Kanal Austral. Et le 7 décembre. Big up. Merci bien. Bon, le 7 décembre, Stade de l'Est. Ok, alors, eh, ça va lui coûter combien ? Encore 500 euros. D'accord. Merci beaucoup, Alain. Merci beaucoup, François, Bernard, et Olivier, Edwige, Mousse, Madame Mustapha, Julie, merci beaucoup. Nous retrouvons la prochaine fois. Allez, à bientôt. Allez, bye bye. Merci, Jean-Claude. Bye bye. On est les meilleurs. Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.